Dagiti kariti apo nga supapak kadagiti naayat amang ted. Luke chapter 6 verse 38. Mangted kayo ket ikan na kay tumet ti Dios. Sukat anaan-anay na sedsed ken agliplipyas ti maipasabok to kada kayo. Tati pangrukod yo iti sabali isuntumot la ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Malakay chapter 3 verse 10 to 12. Yagyo ti amin nga apagkapullo iti templo tapno adu ti taraon sadyay. Padason da kat ilukat kunto dagiti pagidulinan ti gameng sa dilangit. Ket ibuyat kunto kada kayo tinawadwad a bendisyon. Jak to ipalubos nga igasen dagiti apityo ket adunto ti ubas ti kaubasan yo. Ibilang da kayto anagasat dagiti amin a pagilyan. Agsipod tanasaya atto a pagyanan ti dagayo. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 15. Laglagipen yo ati tao a basit ti imula na, basit tumetla ti apiten na. Ti tao nga adu ti imula na, adun tumet ti apiten na. Ngarod, mangted kuma ti tunggal maysa, kas agubbog iti puso na. Saan kuma anasakit tinakam na wenno mapilpilit. Taayaten ti Dios ti mangted asiraragsak. Kabaelan nga ited ti Dios ti adupay ngem ti kasapulan yo. Ket aglaplapusanan kayto akanayon. Tapno agsubsubraan kayto a maipaay iti panagaramid yo iti naimbag. Kas kuna tinasantuan a surat. Si bubuslon amang ted kadagiti na panglaw. Ket agnanayon tikim na manag parabor na. Ket ti Dios amang ted iti bukal, iti agmulmula ken iti tinapay ataraon, ikan na kay tumet iti amin a bukal a masapulyo. Ket paadwan nanto tapno adunto ti apitan yo, gapo iti kinamanag parabor yo. Pabaknangan na kayto, metakanayon tapno mabalinyo, ti agparabor iti amin a tiyempo. Ket adunto ti agyaman iti Dios, gapo kadagiti tulong yo, nga inawat da kada kami. Padaytoy a panagserbiyo, saan nala apunuan ti kasapulan dagiti tattao ti Dios, no diket tignayan na pay ti adu nga agyaman ken kuana. Ket gapu iti pamaneknek nga ibu nga daytoy a panagserbiyo, adunto ti mangitay dayaw iti Dios gapu iti panagtulnog yo iti ebanghelyo ni Kristo. Wen agyaman danto iti Dios gapu iti ayat yo a mangipaay iti kasapulan da, ken iti pagimbagan ti amin. Iti kasta idawdawatan da kayto asipapasnek gapu iti isang sangayan a parabor nga inted ti Dios kada kayo. Agyaman tayo iti Dios gapu iti saan a magatadan a sagot na. Second Corinthians chapter 8 verse 9. Ammuyo ti parabor ni Apo tayo a Hesukristo. Idinto anabaknang nagbalin anapanglaw gapu kada kayo. Tapno pabaknangan na kayo babaen iti kinapanglaw na. Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Iti anyaman nga aramid mo, ipakat mo ti amin a kabaelan. Gapu ta iti daga dagiti natay a papanam, di kanto agtrabaho, wenno agpanunot
ken awanto ti banag a pangusaram iti ammom wenno kinasirib mo. Galatians chapter 6 verse 9 to 10. Isut gapuna adi tayo kumamauma nga agaramid iti naimbag. Tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no di tayo maupay. Ngarod, no addagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag a maipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsatyo iti pamati. Proverbs chapter 10 verse 22. Ti bendisyon ti Apo pabaknangan na ti maysa a tao. Mabalin asaan a manayunan ti kinabaknang na iti kinagaget na unay. Proverbs chapter 19 verse 17. No ikam tinapanglaw, kasla ni Yahweh tinangtedam kat subadan na kanto ti Apo. Proverbs chapter 22 verse 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Proverbs chapter 28 verse 22 to 28. Gumanat a bumaknang tinakirmet a tao. Ket di na ammo ti kanito nga idadateng ti kinapanglaw. Tubngaram ti maysa a tao, ket ad-addanto nga ipateg na ti inaramid mo, ngem ti panangpatiray ok mo kenkwana. No ipagarup mo asaan abiddot ti panangtakaw mo, iti sanikwa dagiti naganak kenka, awan dumam iti gagangay aman nanakaw. Riribok ti pataudan ti kinaimot, narangrangay ka no agtalek ka iti Apo. Kinamaad ti agtalek iti bukod a kapanunutan. Natalged ka no surutem ti panursuro dagiti masirib. Mangted ka kadagiti napanglaw kat awanto ti pagkurangam. Ngam no di ka mga asi, adunto ti mangilunod kenka. Matthew chapter 6 verse 33. Ipangpangrunayo kitdi abiruken ti pagarian na, ken tungpalen ti pagayatan na. Ket itednan to amin a kasapulan yo. Matthew chapter 25 verse 21. Nasayaat ti inaramid mo, naimbag kan mapagtalkan nga adipen, kinuna ti among na. Gapu ta napagtalkan ka iti basit a banag, pagaywaneng kanto iti ado, umay ka makipagragsak ka kanya. Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Padayawam ti Apo babaen iti panangidatag mo kenkwana iti kasayaatan nga apit mo. Nga aramidam ti kasta mapnon to dagiti kamalig mo, ket aglipyas to iti arak dagiti burnay mo. Psalm chapter 121 verse 1 to 2. Itangad ko dagiti mata kadagiti bantay, sa dinno ti pagapuan ti tulong a maipaay kanyak. Ti tulong nga umay kanyak agapu iti Apo anangaramid iti langit ken daga. Amen.